Inggih, titiang, titiang Ratu. Nak nu seger bayan saya. Inggih, kari, kari, kari seger titiang. Kari seger. Kari seger jani. Suba jam 12 peteng, peteng adané. Inggih, patut pun wengi niki, punapi kayun Palungguh Ratu? Yén seken nyeneng siaga kenal ci olén, nah, atau tunangan cang Pak Romi. Pak Romi malih niki, pih. Sira Pak Romi niki? Eh, sikuh liau. Jangan depiknya. Nggih, sampar. Tiang jang oreng tunangan Gusti niki. Deh, coba, coba. Yén kéto seken nyeneng bayan cang. Buah kapuk, buah kedonong, atur malu semetoné tepuk tangan dulu dong. Asik, tepuk tangan, tepuk tangan dulu, ring anggo semeton tiang sareng sami. Ayo sampun, Ratu. Sampun, sami tepuk tangan. Liu né sing tepuk tangan ya kia. Nggih, patut kalah ampun wengi gelis medal. Kewala siaga nyencing ngiring cang nah Depong. Nggih, sampun siaga di tiang riki. Sang Hyang Ajak Madang. Engkén ci nyak ngidem? Ya, dados ngidem titiang nolih semangat Palungguh Ratu. Medal jak angop, titiang angop. Bengong, bengong. Bengong titiang. Sing dadi nakal, yang nak dadi nakal. Inggih, sayuwakti. Hah, ampun dados nakal mélé-mélé kénten. Ah. Ah, usah jatuh. Ampun daging, ah. Ayo tarik, sayang. Ayo. Ah, ada muka. Ratu jak bosekan tukang goang kebiar. Oke, sayang, ya. Ah, méh. Lemu. Nak ngesap tapi nak kalem. Nggih, nek dia orang tiang jaba balik ke buduh. Wau, menika ampun tiang buduh, ngenyang kinten wawas, oh, ngiring, tiang ngiring. Ampun. Yén kéto, yén saya aja nyetel. Arak amat lah. Coba sih mikir, lén jam 6 cang lénéng. Nah, masalah lénéng sing urus cang. Biar cang urus. Mikir malu. Ya. Dong, dong, apa klening? Woi, klening, klening. Eh, Gusti perkosa kan aku nyén. Yang diperkosa, dia menang diperkosa kan. Urang kalem, kalem, kalem mangkin. Tan buduh, tan buduh. Kalem mangkin, kalem. Ampun. Kalem, dan nafas dulu. Kalem. Diam, diam. Kalem, kalem. Aduh. Iya, lakon Pak Romi. Sira? Pak Romi. Eh, sayang. Halo. Tega sekali gambaran jen aku sing dadi, tiang dadi nak jegég. Tiang asliné sing. Yén sing negara hukum 50, saya tak. Iya. Ujang mah, anak ujang bunuh ci nak aja. Perkosa cang kuning cuma kuning likur ini. Perkosa ci bunuh ci. Perkosa luung setel-setel di belakang. Betul. Tapi jual minta anak alam. Benar. Sekarang gua, dengar, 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 dengar. Kambuh, kambuh. Uling Denpasar mai ke Tabanan. Né buat anak menjiwai seni di Jogja. Seborin jangan. Seborin. Sampun butuh ya. Nah. Nggih. Nggih, daweg. Takonin nak Pak Romi, ané ngaén gambar kledak-kledut itu nak ada sih kan gitu. Bego nyen bego. Hah? Ya Allah, kayak itu. Nyen. Ini. Oh, alek lah kayak itu. Sing niki nyen welang karya. Sira, nak di pura ada, lebih yen buduh aja nyangklak di bucu. Aduh. Kénkénané jani Ladarma. Awas, awas, ada yang tersembunyi bangun nanti. Aduh, Ibu. Adi Ibu nyimpit-nyimpit tiang di. Sira nyimpit. Kados iko. Eh, budak, eh, budak. Saya lepak dulu kita nih. Udah. Itu Kak San. Tongsok ling beden. Begitu? Prokontol mah gundang. Prokontol. Protokol. Aduh, protokol ya, protokol. Ya gelur-gelur orang kontol tuh di pura tuh. Terlalu jorok urip. Iki orang kontol situ. Nih, ngelantur protokol kontol, kontol kata kebenaran itu. Bén mani ajak ngorta jani nak dadi nak kalem. Nggih, patut. Kenyat. Titiang, titiang ratu. Tumuju dadi kok gitu, Bang. Eh, Bang, apa iki Bang panak aku iki aku sepatu dia. Sampun, sampun nika pakaian malih. Mriku wénten tepung ratu durus, durus. Eh, cak kata kok cang memperkosa ci dia ci ngelamat kok ini. Ayo. Dia nak terima kan. Memayu kan. Sampun api nawak ke titiang niki. Yang ikhlas, ah. Nang nang matur ibu. Sandia mangandika. Sakawéntenan sapamenal Palungguh Ratu. Wénten jagi pangandika ring titiang-titiang kalawan para Palungguh Ratu. Ring sakawéntenan Palungguh Ratu. Wénten raris jenek riki ring cangkat ulun danu. Asapunika. Ngiring sapa magang sang natanya. Iring minakadi sang rabin Palungguh Ratu, rakan Palungguh Ratu, pinjam naka sang raja. Sané mangkin napi jagi tepuk ayun Palungguh. Idape kacundukan. Duh, ring galah mangkin mangda prasida kacunduk ring neraka, menawi ring rabi sapunika. Tak luar saja kenyang. Nggih, Pak. Papan gelah jani nyete. Suba lantas saur rasnan ngajak I Beli. Iya. Apa buin lantas ngrasa sedang ngerempini? Sedang bobot tangan Palungguh Ratu mangkin. Jadi makayun ketemu sareng Ratu. Bener. Man, man, kija. I Beli kemar ro kaleko. Oh. Ya. Sudah. Titah Ida, mangda ja ketemu ya sareng iraka. Ida mirib rakana, raka. Aduh, berarti pada alih, saling alih nih. Benar. Tuni Gusti, Gusti, ngerak. Benar. Makin rabe nih, nak ngerak. Dados tumut sira uning kari ring margi, nak maseslah malah ilang rawau. Pak, ngalih. Inggih, inggih, tiang alih, tiang alih. Inggih, jantos, jantos, dumun Ratu. Minab ini aku raos, Déwa Ratu. Niki sampun minakadi nemu gelang di kayun Palungguh Ratu, Déwa Ratu. Iya, langsung. Saja ini adi menengi. Ya, bila kadi rasa beli ngalih adi, jeg kada sekat jeg ini, adi nongos sapunika, sapunika. Saking tuni, tiang nyantos ring jeboya. Oh, banget, gelang ingat. Nika sampun. Ilang yang ada gelang. Lurung anake buka gelas gitu. Niki. Ratu. Ija beli. Bebe Déwa Ratu, jadi ija pada periksa, kadi periksa. Itu kadi curiga, jadi makejang telah belus. Bah, minab Palungguh Ratu kijol pulungane wau ja telah kocap belus kenten. Jadi. Ci bening laurus. Benak terus titiang. Ini aja colen tangan. Nak ngerereh Ratu, bumi ten uning titiang. Itu si tadi. Adi, beli ndak sih, Adi? Beli ndak kebelat, Gus. Oh, kebelat, ya, dan kau nikah tuh. Bocah adi gedé, mana jegég ngadu. Ini keken. Keken si dini. Nah, ngomong tadi jegég misalnya. Yang dunia lesa kamu ke kamar mandi, lesa saya ada. Oh, iya, ke kamar mandi. Ke Subodini. Iya, nak ngomong. Mriki rabi ya. Cai mula anak anyam-nyaman. Oh. Nggih, patut, nika patut. Nyam lalah orang aja dia bandeng ada yang gelang, oh. Belum. Rayu, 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 rayu. Gelang pasti ya pede, ya bocah nidro, soalnya belus, pernah gelang ada yang gelang hijau. Nggih, nek yang pecah mesti selah, ora kang ngerereh wau. Niki ngerereh rabi ya. Gusti mriko ngrereh rabi. Lah kecunduk langsung ngambil. Rajani paling mirip ngelah sepal alenan. Ya, prajani ngirakan Palungguh Ratu paling mirip-mirip ngelah sesepal minab ya. Tuh, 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 kenten pemarginnya tuh. Adi. Nih, rabi jegég. Masa sakadi puniki Gusti Ayu ne to, nikang duwe sepal sing mungkin. Ini jegég, nih. Dija rereh sakadi Gusti Ayu. Dija buin tiang mangalih. Jegég kadi Déwa Ayu. Oh, tuh, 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 tuh. Di kenten-kenten dija malih raka ngrereh rika wenten Gusti Ayu Palungguh Ratu. Oh, tuh, tuh, tuh. Asing manole, asing manole, ya Buddha paling, ya Buddha paling. Onena, Nak mula dasar seni sih itu. Nggih, Pak. Milah nih, boleh jek aden kalau jek. Aduh, niki sampun dijeng lah. Ego-ego nika. Ego-ego, Ratu. Oke, tadi Bu masih gitu. Mangkin, mangkin. Dia merayu. Beli. Parot yang makenyem. Adén beli yang demen. Salah tampi ya, Ratu. Tampi dadi adén gelah nénénan. Mara tiang nyebeng adén beli pedih. Oh. Kondén karuan. Nggih. Nggih, nggih, Ratu nyangkek saja. Nggih, nggih, punapi raris. Yén ngelah muané. Nggih, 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 kénten sampun pangluluh. Aduh, aduh, jak mriko nyelentot mriki. Oh, Adi. Nyén ngelah bangkiangé rengkiang. Ibu, dia malah kurang rengkiang buta. Kedan. Ini pada modelnya rengkiang. Ayo, balik, Bu. Aduh, ya, kadang ya nak rayu, apa ya, tuang becik. Yén ngelah susuné nyangké. Ya, ya. Aduh, sing misi, sing misi. Ibu sing misi. Tadi nak orangnya malem di tiang dong. Kadi nyuh gadingé kembang. Wéh, walau ya, tadi nyuh gading ada kembang rika, yang dia lagi. Yén ngelah rambuté sama. Dadi méga ngamuk wiring. Oh, boleh, boleh. Boleh jegég, dijual. Saya ada. Dijual, alih, alih, salah, saya sewentan pikir pemenang gawean. Satu, dua, tiga, empat, siapa cepat dia dapat. Kalau adikku sayang. Ya. Jangan diuap, malah kono. Nak sing nyetel, Bang, ya ampun, Wuk. Cara purus ya pradana sing nyetel, sing nyak madungan. Mangkin saya. Berarti pas tumben yang main. Jam ya tumben tiang, tak ngerti masih tiang cacak, wau, jak kamar. Cacak. Oh, jak, jak. Pancen nawang senunya. Ngapi? Uli gumen sanur, cang cacak ujang, ke diri ini, cang ngejang mantel. Kapunika? Sing atau sing apa takut. Sampun salih tarsa, mriku wénten kénten teh pemedhak sami. Yén masalahné nu suwung, dini yang kasih udah nak mati. Wah, cek sama Ratu mriki tok kada wénten nak nyangro nyapu. Adi jaje juat mati. Nah. Adi, adi jegég. Aji. Ampun, beli rayut ya, beli. Ampun, beli. Ah. Dia jamuan terima ngalih. Dikene-kene kan itu ayu ratu dijawab ya nanti. Iya, ratu wénten. Aduh, iya.